Ulimek ken simple nga ili iti nueva era, dagiti tradisyon ken kultura ti agari. Dagiti musika ken salsala ti agserbi arangtay ti naglabas ken ti agdama. Iti baet pinapaspas a panagtaray ti panawen, saan na malipatan iti ili ti naggapuan na. Tunggal bulan ti Enero, maibingay dagitoy a kinabaknang kadagiti amin nga umili ken bisita bayat ti panakarambak ti Tadek Festival. Dagiti traktor nga agserserbi kadagiti kataltalunan, isuda ti naiparada ken nang Ted Maris kadagiti kalsada. Guyod da dagiti float ana arkusan usar dagiti indigenous materials ken naduma-duman at nateng. Good vibes met ti inpaay dagiti chikiting ang nakipagpaset iti parada ken dagiti nararagsak at tuktukar dagiti tambor ken dagdumapay a musical instruments. Saan meta nagpaudi dagiti mga dadaulo iti ili ken kastapayen dagiti men and women in uniform ang nangipakat ti talento da as sumala. Thank you for all your sincere public service in your goal to improve the services to the people of Nueva Era, which I believe they truly deserve. Karatunan, Tinaga Nueva Era, malak amin tinapitas na serbisyo. Ipagpanakil tayo at pagyamanan tayo, itinag-elect na tayo the provincial government. Ilocos Norte, Babayan, Cadapo, former now Vice Governor Bacho Marcos Manoto, and now Governor Cecilia Raneta Marcos. Pinagipagi, ti amin nga tribo ti Ilocos Norte, ininyawat da, kadatayo ang taga-Nueva Era. Nagserbi nga highlight ti programa diti performances digiti indigenous people iti Nueva Era. Tunggal garaw digiti saka ken ima digiti performers ken digiti tuktukar nga ininspiraran ti kabibiyaganda ket imbagida ti pakaistoryaan tinabaknang a komunidad da. Saan daytoy a simple laeng nga pabuya, ngem ket di isupay ti agserbi awagas ti panangitag-ay ken panagyaman da iti daga anang ted pagbiyagan digiti napalpalabas ken ang mga henerasyon ken digiti sumarsarunupay. Makunang salip, awagan ti salip, ti tribo nga tingyan, kakas tinawid mi, kadagiti apo, dagiti naganak kada kami, kat maaramat dahito yung salip, anyaman nga okasyon, nga kasla pangramrambak iti okasyon. Saan da nga ibain tinagapuanan da, ngem ket di, kalikagom da pay asaan na malipatan digiti agtutubo iti komunidad da digiti banag arason ti panagkaykaysada. Mangnamnama da pay ababaen ti panangipatawid da kadigitoy iti agdama a henerasyon, maipasan tumit daytoy kadigiti sumarsarunupay. Number 1 ti tukar, nga maisuro ti bing. Anos lang ti panagisuro iti ubing, nahamo sa suruan ti ubing, mapukaw da ito panagtukar. Mamintinsan mat nga mapukaw iti tradisyon. Kunada da kilabanag ti suportang ipagpakita ti gobyerno tapnon saan ang mapukaw da ito tradisyon. Pinagpaisyo na agim improve da ito tradisyon ni kang runaan nata dagito agtuturay may kang runaan ti ama iti ili na iti ili isu di igunam-gunam da nga kasla sikat ana mapukaw so nga da kami nga makaammo nga nakatawid kadigiti apo da kami iti talagang agisusurong tadi mi kayat nga mapukaw kangrunan kita ni apo mayor mi ka sumit iti talagang improve na retan panangibingay panang suporta ken panangrambak. Dagitoy ket sumagmamanulaeng kadagiti makatulong tapnon saan na maminpinsan ang mapukaw dagiti banag a binukel tinaglabas.
Anyaman na paspas ti panagmoderno ti panawen. Alis tulaing akumamat ti kultura ken tradisyon no agnanayon a bitbit tayo dagitoy. Mark Magdirila, Balitang Solid North.